viene paradito para adelante. Vamos bien, ahora. 80. Me da una paradita, ¿vale? Nah, bro, está bien ahí, no está llamando. No, no, es para meterle tenso, hija. Ahí. Ahí, ahora. Pues pabiló la paradita, mira, se ha ido para arriba, viene para arriba. No puedes forzarlo, Caldita aquí. se va ya. Dale una para adelante. Ahí Una está. para adelante. Dale. Dale shot. Dale shot. Dale. Parado, ya ese era animal. Ya bien todo. Ya todo bien. Velo, aliado. ¿Qué salió? Poniendo el guante. Avisa. Oye, cómo viene con el monte, ¿no? Sí, pero viene que se mete debajo. Para que lo funde. Ahora que no me ha fundido, o sea. ¡Ahora! Ahora sí, parece con el bote. Ahora vamos del paseo.
Saltado, sigue tú. Tú sigue, no ves los dos troncos que acaban de saltar y mire. Varios dos pescados acaban de salir. ¿Qué barco? ¿El nuestro? Hay un chavo pescado para su puta madre. Ahora. Ahora.
¿Ya está arriba? Más. Para solo. Ahí, venga, va. Sigue. Ahí sigue. Ya está de vuelta más. Sigue. Sigue. Teníamos dos salidas. ¿Has visto? Cabrón. Pescado, ¿no? Ahí está. Ah, no, nada, bueno.